No tervist, Hillar Kohv Vinnavalt siin pool ja täna on laupäev 12. august aastal 2023 ning räägin teile plaatidest. Üks on värske plaat, see on Tiit Seiki 30 ja teine on Hillar Kohv 55, see on juba mõni aasta juba vana plaat nii öelda. Ja mis siin siis on? Tiit Seiki 30 plaadi peal on olemas 30 lugu, kõik suured hitid, eks ole. Ja Hillar Kohv 55 plaadil on 15 lugu. Ja mõlemad plaadid maksavad kumbki plaat 10 eurot. Ja mis oleks parem panna kingikotti fännile, kui kas siit seiki 30 plaat või Hillar Kohv 55 plaat, nii et kellel on mõnel Hillar Kohv või Tiit Seiki fännil on olemas sünnipäev, kui teate, siis on ju hea tellida plaat ära, et kingi kotti panna kenast, et saab tantsu lüüa. Nii et Tiit Seiki plaate saate tellida Tiit Seikiga ühendust võttes ja Hillar Kohvi plaate saate tellida Hillar Kohviga ühendust võttes. Nii et ei kahetse, kui te ostate. Nii et mina Hillar Kohvi inavalt.